Mój pierwszy róz. Do dzisiaj pamiętam ten mój pierwszy róz ze kondonem. Miałem chyba ze 15-16 lat, poszedłem do budki lajsnąć paksik z kondonów. Za toflą stała szykownisto Frela, która pewnikiem miarkowała i że ja nie mam żadnego doświadczenia, żadnej grajwki ze zakładaniem kondonów. Podała mi pakietnik i spytała, czy wiem, jak tego używać. Odrzeknąłem one prawie. Nie miarkuję, co się z tym robi. Toż też ona otwarła ten pakslik, wyjmła jedna guma i rozwinęła ją na jej kciuku. Zatem kazała mi sprawdzić, eli jest na swoim placu i czy sztramsko się trzymał. Musiałem chyba wyglądać na jakiego ipty, kiedy tak prawdą mnie do ostatka spokopił, co ona powiedziała, toż ty zbadła, podziwała się tak po sklepie, podlazła ku drzwiom i zawarła je na klucz. Chyciła mnie za graca w róz, wciągła mnie na zadek sklepu, kaj se blikła zesia jakielka. Zatem jeszcze ściepła cycnhalter, kukła na mnie i spytała: podnieco cię to ja? Masz gefila? No cóż, byłeś ci tak zadziwiony, wyproszczony tym wszystkim, że kiwnął ino palicą, w tęczu złona rzekła libeźnie: teroski czas, co byś oblik tego kondona. Kiech ten kondon nakładał, ona ściepła kieculka, sejmła batki i legła się blank sago na kiszu. No dawaj, nie mamy za tyle czasu. Toż ty, żech legnął się na niej? To było naisto całbrowne, żolino i żech długo nie trzymał. I było po wszystkim. Ona tak kukła, badła się na mnie przelęknięto, festelnie wystrachano. Jesteś pewny, i żeś oblik nałożył tego kondona? No ja, rzeknąłem i podniósłech mój kciuk, co by onej ten kondon pokazać. Eugen Spiok.